Hello, happy Sabbath. Pawlpi mi kawm a ciat Sabbath Shalom ci-in a khatvei biak Pasian min tawh hong hopih kik ing. Tu-in ka lawmte tawh la khat kong sa ding uh a, tua khit ciangin ah tuni Sabbath hanthotna kammal tangkimpu in ah hong nei ding hi. Thungetna tawh na panpih, hong panpih ciat un ci-in ah Jesu min tawh hong zawn ing ei. Tun la khat hong sa nung ei le. Khut bengna tawh muak ziahziah vo, na omna ciat pan un. Tua khut in ka lampi a hong makai. Jesu tawh ka tonkhawm ciang lau om nawn lo. Pasian khut in kei hong kem hang hi. Tuihual lianpi om in khua hong nial hang, hong lungkhamsak lo. Pasian khut in kei hong kepbit manin ah, hong tonpih van leitung in hong zo lo ding. Pasian khut in kei hong kembit hi. A sawt loin van pan sapna ka za ding. Ka ta hong ciang na khualzinna tung ta e. Ihmut sukin vantung a ka khang lo ding. Pasian khut in kei hong kembit hi. Tuihual lianpi om in khua hong nial hang, hong lungkhamsak lo. Pasian khut in kei hong kembit manin ah, hong tonpih man leitung in hong zo lo ding. Pasian khut in kei hong kembit hi. Pasian khut in kei hong kembit hi. Lungdam mahmah ngei, Topa'n malkim thupha hong pia ciat ta hen. Khai le, Happy Sabbath ci-in a vekpi in ah nohset nuam masa ing ei guai. Tuni-in ah i Topa hoihna hangin ah khatvei ama Sabbath ni siangtho nite cidam takin ah hong dawnsak thei Topa in ah minthanna le vangliatna neihsa banah nei tawntung ta hen. Dena i laza ka hi mate, Pasian khut in kei hong kembit hi cih la-in ah i vekpi in ah tha tampi tak hong guan ding ci-in ah ka lamen hi. Tuihual lianpi hong khang in ah mate, lungkhamna tampi om hangin ah i Topa khut in ah eite hong kembit ding cih tuni-in ah eite in ah upna tawh la ding hi hang. A masa in ah tuni-in ah i Topa in ah ama kammalte tawh kihanthotnate a Kha Siangtho tawh hong ompih ngiat nading in ah, ki-apna masa in ah nei ning. Minthanna vangliatna tawh kidim vana mang kong biak Topa nangmah in ah tuni in ah nangma kammalte tawh Topa kote khat le khat leitung mihingte kithapia dingin Topa ka ngim ka gel uh hi. Nangman tuni in ah ka vaihawmnate khempeuh Topa nangma min tawh hun zatnate khempeuh a za ngai ta dingin Topa phattuamna pia thei kammalte hong suaksak inla Topa nangman keimah mah zong tuni in ah ka kammalte sathau hong nilh le nangma deihna bang kammalte a paikhiasak dingin Topa nangman ka lungsim ah nangman a mun hong la ta in. Ka hun ka vaite khempeuh nong kithuahpih ding uh tin sihna pana hong tankhia ka Topa Jesu Khrist min suangin lungdam ko kawmin kong kiap uh hi vana mang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang hi le. Tuni in ah mate Topa hoihna i Topa in hong kepna hang bek mah in ah kal 10 bang mate Sabbath 10 bang kizang thei ta cih tuni in ah phawk phapha hi hang. I Topa in hong kem lo hi leh tuni in ah eite in ah hih bangin ah mate hun nuamte ngah cih gen lo in ah i nuntakna nangawn a bei thei dinmun hi napi hangin ah i Topa in lauhuaina kawmkal lam panin ah hong kem in ah ama khut tawh hong kepbit manin ah ama min siangtho phat thei hihnate tuni in ah eite in ah i hunte mawk beisak lo ding hi hang. Bang hang in ah Pasian hong kem hiam cih tuni in ah mate a thakin ah i ngaihsut ding ka deih in ah khatvei lai in ah i zaksasa thu khat hong gen nuam hi. Khatvei lai in ah Pastor Sia Min Thang khat Pasian thugenna siam mahmah khat in ah kikhopna khat ah mipite kiang thu hong gen in ah, mipite, tuni in ah i Topa hang hi lo in ah i Topa kepna om lo in ah nuntakna pen nai khat sung kei a hi a ci ngam i om hiam ci-in ah pastor pa in ah thu hong dong hi. Dot ciangin ah mipite zong kuamah pau ngam lo in ah kuamah ding ngam lo hi. Tua khit ciang pastor pa in zong dongto in ah tua leh nai lang bek e leh ci-in ah kuamah ding tuan lo. Minit 10 bek e ci kuamah ding tuan lo. Tua leh tawpna minit 1 bekbek kei a ka nuntakna Pasian khua hang hi lo in ah kei hang in ah minit 1 bek pen nungta thei ning a cite hong dingto un ci-in ah pastor pa in ah mipite kiang hong gen ciangin ah kuamah ding nai tuan lo hi. Tua leh a tawpna penpen ah tua leh setkan khat tek a cih lian in ah hih nuntakna pen kei a hi a ci ngam i om leh Pasian hang hi lo in ah kei hang hi, kei hoihna hangin a nuntakna setkan khat pen ken kem thei a ci om hi leh hong dingto un ci-in ah mipite kiangah kam hong gen ciangin ah a lai mipite khat lak panin ah pasal khat hong dingto in ah, ei, dingto ding ci-in ah amah le kei nuntakna hih pen nuntakna pen kei a hi ci-in ah amah le amah dingto ding ci-in ah hong kithawi leh hong tuksuak in ah nuntakna hong bei hi. Hih thu ka gen nopna in bang hiam cih leh Pasian i hong kepna om kei zenzen leh ei nuntakna pen ei khutzang om lo cih pen hih tungtawn in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah natnate mate, Covid natnate hangin ah tampi tak lau in ah biak kikhopna khawng kizang thei lo in ah tuate lau manin mate, tuate hang bek tawh a kisa thei kisa in ah tuate kikihta mahmah hi. Ahi zongin ah tuate sangin a kihta huai zaw mate, Pasian in hong kem kei leh i nuntakna pen setkan khat nangawn eite khut sung om lo cih pen tuni in ah tel in ah hih Covid te sangin ah Pasian hong kepnate mate, Pasian hong kep loh ding lau zaw in ah Pasian tungah ki-ap zaw ni cih tuni in ah kihansawn om hi hang. Tuni in ah bang Pasian kammal bang tawh kihanthawn nuam hiam cih leh Topa sungah lungdamna. Thubulphuh in ah Thessalonika masa a lian 5 a neu 18. Thessalonika masa a lian 5 a neu 18. Sim nang nei ning. Bangbang hong piang ta leh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrist Jesu tawh kipawl a na nuntakna sung uh ah hih bang zia na om ding uh Pasian in a hong deih ahi hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn in ah i biak Pasian in eite tanciat ding thupha hong piasuk ta hen. Khai le, i thugen zom ni in ah hih Thessalonika masa lian 5 a neu 18 i sim ciangin ah, a lian 17 te zong, a neu 17 te i sim ciangin ah thu ngen ni lo la mate, bangbang hong piang ta leh Topa tungah na lungdamna uh ko tawntung un ci-in ah hih Paul in ah lai hong khak hi. Ei thu um mite tung lai hong khak hi in ah bangbang hong piang ta leh mate, i Khristian nuntakna, Jesu i upna, i nuntakna, i Topa tungah lungdam ko den kei ding pen, lungdamna i lah ding pen hih Paul in ah hong vaikhak hi. Khat veivei i nuntakna haksatna i zong in ah ling lakah i pai hun om in mate, haksatna lungkhamna lakah i pai hun om in ah guamthuk sung i nawk laitakin ah Pasian i hoihna mate, Pasian in hong piak lungdamna mangngilh in ah ama thute gel lo in ah hih i kim i pam ah hong i tuahkhak thute, haksatna ling lakah i paina i siknate i gengen leh Pasian hoihna selcip hi ci-in ah tuni in ah kihan hong gen nuam ing. Tua manin ah a lungdam huai Pasian hong piakna hangin ah a lungdam huai thu Pasian hong piakna hangin ah tuni-in ah lungdam ni cih tawh a masa in ah kigen ni. Khat veivei mate, den a i gen mah bangin ah haksatna khawng i tuah ciangin ah tuate bek kigen in ah Pasian i hong tatkhiatna, Pasian in eite ading hoih hong sepnate kigen nawn lo in ah Pasian i nasepna pen kiselcip thei hi. Bang gen ding i hiam cih leh i Topa in ah ama tapa a neihsun hong piak manin ah mate, tua nun mite i thuak zawh loh, thuak ngam loh, a thuak ngei loh haksatna, lungkhamna, gentheihna teng khempeuh, bawlsiatna teng khempeuh hong thuak in ah ei leitung mite, mawhnei mi khat nangawn mate hong tat nadingin ah a tapa a neihsun hong piak mate, i Topa tungah lungdam ko in ah ama i hong tatkhiatnate gen zo ding, tuni-in ah tuate tha la khawm ding hi hang. Tuate i gen kei leh Pasian i hoihna hong tatkhiatna pen a sel simsim ahih manin ah tuni-in ah eite in ah i Topa hoihna pen gen tawntung ding hi hang. Pasian in ama tapa khat bekbek hong piak cih pen mate khat veivei ngaihsun lehang ahi ziau ding tawh kibang napi in ah leitung mihingte i itna tawh kiteh thei lo. I nute in hong it mahmah mate, mihing khat in ah ta 10 bang nei hel a, tate 10 lakah Pasian adingin ah khat pia khe ning ci-in ah mate, tua nangawn a kamciam ngam lo om kha ding hi. Ahi zongin ah i Topa in ah khat bekbek a neih nangawn a tapa eite mawhnei mite hong tat nadingin ah a tapa hong piaknate, ei a adingin ah hong thuaknate gengen ding hi hang. Nupi khat in ah ci mate, nupi khat in ah a tate va khen la, ta 10 bang nei ding in ah a tate dingin ah a suah a kipanin ah a nuntakna, ama i nuntakna a bei dongin ah a tate ding lungkham in ah ka tate bangci bangin pattah ding ka hi hiam, a nuntak sung un ah bang ne ding bang dawn ding uh hiam, a khangual eng lo dingin ah bawl nuam in ah a tate ding hanciam in ah a sep theih tawp in ah sem hi. Ahi zongin ah a tate in ah tua a nu i sepsakna teng thudon lo in ah, awlmawh lo in ah a nu tungah lungdam cih bek gen kei hen la mate, a nu itna thei kei hen la, a nu deih bangin gamta kei zenzen leh tua nupinu in ah bang ngaihsun ding ahi hiam? Tuni-in ah sanggamte ngaihsun ni. Tua nupinu in ah tua bangin a tate a khantohna ding lunghimawh in ah vak dingin hanciam napi in ah a tate lungdam theihna mel a neih kei leh tua nupinu in ah bang ngaihsun ding hiam? Tua nupinu a tate tungah lungdam het lo ding hi, khasia ding hi. Ka tate hih zahtan a ken a nuntak nadingin ah hanciam in ah ka hih theih tawp in ah hi in ah amau kei tungah lungdam hong ko kik lo ci-in ah, lungdamna hong lak lo, ka itna thei lo ci-in ah a tate tungah a itna bei lo napi in ah nasakna nei vilvel ding hi. Sanggamte, tua mah bangin ah i Topa Jesu in zong mate, ama tapa a neih sunsun leitung mite hong pia in ah eite hong tan mawhna pan hong tankhia in ah eite in ah ama thu gen lo in ah mate, ama tungah lungdam theihna i neih kei mawk leh, ama hong itnate i tel theih kei mawk leh i Topa hong itna bei lo ding hi napi in ah, mong nei lo pa hong itna pen bei lo ding hi napi in ah, ahi zongin ah ama itna a tel lo mite tungah na sa mahmah in ah a lungsim dah mahmah ding hi. Tua ahih manin ah hih Topa hong itnate hangin ah eite in ah ama itnate midangte tungah gen in ah tangko ding hi hang. Bang hangin ah Pasian lungkimsak thei lo i hiam mate? Pasian tungah lungdam ko thei lo i hiam i cih leh, Rom laikhak a lian 8 a neu 8-na, ama pumpi deihna bangin ah mate, mi khat pen ama pumpi deihna bangin ah gamtat ciangin ah Pasian lungkimsak thei lo hi ci. Tua ahih manin ah Pasian i lungkimsak theih nadingin ah ama i deihna bang i gamtat kul hi. I nu le i pate deihna bang i gamtat loh ciangin ah i nu i pate a lungkim lo in ah mate, i tate tungah hatna i zaw thuhilhna tampi tak hong nei in ah, tua mah bangin ah i Topa zong i lungkimsak theih nadingin ah lungdam kohna hong piancil kik lo napi in ahi zongin ah i lungdamna i lahna in ah ama i thu i manna, ama deihna bangin ah i gamtatna in ah i Pasian lungkimsak na hi gige hi. Tua ahih manin ah hih Rom laikhak a lian 8 a neu 8-na bangin ah ei i deihna bangin ah i gamtat, i luhek ciangin ah Pasian a kilungkimsak thei lo mah bangin ah eite in ah tuate phawk kawmin ah ei deihna bang gamta leh Pasian deihna bang gamta lehang Pasian hong bawlpa pen lungkim na hi cih tuni-in ah a thakin ah ngaihsun ding hi hang. I lawmte tawh ahi zongin ah i ompih mite tawh i kikholhna, i kikholhpih mite tawh i omkhop ciangin ah tuate kiangah bang ngaihsutna nei ding hiam cih leh, Pasian hong itnate, Pasian late sa in ah mate i lungsim ah tuate tengsak ding hi hang. Mi khat in ah ama i kikholhpih a lawm le gual, a khut kiletpih a naseppihte tawh omkhop ciangin ah a lungsim ah gitlohna ahi zongin ah hehna, thangpaihna, muhdahnate a ngaihsut leh amah bek hi lo tua a kikholhpih a lawm a gualte in ah ama pa i lungtang mah pen ama huzapna hangin ah a lawm a gualte tungah gitlohna, huaihamna lungsimte mate, muhdahnate, it zawh lohna lungsimte hong nei hi ci. Tua ahih manin ah kim le pam ah mate, Leitungah piansakna khempeuh lakah mihingte thupi pen ang kibawl mah bangin ah, ei guak kinungta lo in ah mate, i kim le i paam tawh kinungta ahih manin ah, mi khat guak nungta leuleu cih om lo mate. Mi khat hangin ah tha kingah thei, mi khat hangin ah tha kinem thei. Tua ahih manin ah ei guak kinungta thei lo cih pen kitel sinsen hi. Pasian in a tua ding bawl lo in ah mate, khat le khat ki-it ding, khat le khat a kihehpih ding. Ei a ding bek hi lo, ama ding a nungta ding, ama ding a si ding. Ei a ding ah Pasian hong sih mah bangin ah, a tapa hong sih mah bangin ah, ei zong Pasian a ding nungta ding, i sih le zong Pasian a ding si ding, i nuntak le zong Pasian a ding a nungta ding in ah Topa in hong deih na hi gige hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i kim le i paam a ding eite in ah bang ngaihsutna nei hiam? Tuni in ah Pasian hong itnate i ngaihsut le i lawm, i gual, i gei-a i ompihte, i kim i paam a i husap mite in ah Pasian itna hong nei thei ding a, ahi zongin ah muhdahna itna i neih kei leh i gei-a i paam ate in ah tua i pai mah lungsim hong nei ding na hi mawk hi. Tua in ah ei khat guak kinungta thei lo cihna kimu hi. Rom a lian 14 a neu 7 ah bang na ci hiam cih leh, ama a ding bekin kuamah nungta lo a mate, ama a ding bekin ah kuamah si lo hi na ci hi. Tua in ah i nuntak le zong mate, ei a ding bek nungta lo in ah, i sih le zong ei a ding bek si lo in ah, i sih le Pasian a ding si in ah, i nuntak le hong tanpa Pasian a ding in ah nungta ding hi hang. I Topa deihna bulpi zong tua ahi hi. I kim le i paam i husapna mate, haksatna tuak mi khat eite in ah bangci lungdamsak thei ding i hiam? Khat veivei mate, haksatna tuak mi khat kilungdampih zaw in ah, eite in ah hih haksatna tuak mi khat pen koi bangin ah amah lungnopna pia ding ka hiam cih kingaihsun lo zaw in ah kilungdampih thei hei hai zaw mawk hi. Pasian in ah ei hangin ah mi khat a lungdam ding mate deih in ah, ei hangin ah gupna a thei nai lo, tatna a thei nai lo mi khat, Jesu um nai lo mi khat in ah Jesu a muh nadingin ah eite hangin ah Pasian kiang a tun in ah eite Pasian hong zang nuam hi. Tua ahih manin haksatna tuak mi khat eite in ah bang, ei hangin ah haksatna tuak mi khat in ah lungdamna a ngah theih ding lampi eite in i zon kul hi. Lai Siangtho sungah Luka a lian 16te i et ciangin ah Paul le Silas i tangthu en pak leng mate, Philip khua thongkiat lai un ah, amau thongkiatnate hang i theihtheih sa ahih manin ah gen nawn kei ni. Thongkiat laitak un ah thong sungah mate, amau haksatna tuak in ah, ahi zongin ah amau haksatna tuakna pen Pasian a upna hang uh thungen ni a pai lai uh tak un ah mate, dawi lungsim a pai, mailam thu gen theihna a nei mate, tua tawh sum a thalawh a tote a dingin ah sum tampi a ngah, tua nu hangin ah mate, tuate hangin ah, tua tote hangin ah Paul le Silas in ah thongkhiatna hong thuak uh hi. Ahi zongin amaute in ah lungdam takin ah tua thong sung hong pai un ah, zan khat thong sungah mate Pasian phatna late sa in ah thu ngen in ah Pasian thute gen khop uh ciangin ah a gei a kim a paam ate in ah lamdang sa in ah amau thugente ngai in ah, tua zan Pasian thu mi tampi thong sungah omte in ah hong ngai in ah, tua le tua zan khat thu in ah mate, zan kim laitakin ah thong kongkhakte kihong in ah zin hong ling in ah, thong kongkhakte kihon ciangin ah thong kongcingpa zong lau lua ahih manin ah, hih ka pute in ah mate, kei tungah thuneite in ah kei hong that ding hi lo hi hiam? Ka thongcin teng mi teng khempeuh paikhia hi ci in ah, amah le amah a lametna teng bei in ah lunggim in ah, amah le amah ama gei-a om mate, a namsau tawh kidawt dingin a om laitakin ah Paul in ah a aw neih teng khempeuh tawh kiko in ah, hei lawm aw, kithat peuhmah kei in, tuni in ah ko nong cin mite thong sungah ka kimtakin ah ka om uh hi. Lau peuhmah kei in ci in ah Paul in ah tua tangvalpa kiangah, kongcingpa kiangah hong gen hi. Hih tangthu ka gen nopna in bang hiam cih leh, tua thong kongcingpa mate, cih nading thei lo, lungkham haksatna a tuak laitakin ah mate, cih nading thei lo, amah le amah a nuntakna bei ding nangawn in ah hong kipat laitakin ah Paul in ah Pasian thu um mate, Paul in ah Pasian thu hilh in ah, tua bang teng a gen ciangin ah hih thong kongcingpa hong piangthak in ah mate, a innkuan un ah hong pianthak lawh mawk uh hi. Hih Paul le Silas nuntakna i et ciangin mate, haksatna khat veivei tuak thei mah ni mate. Ahi zongin ah tua haksatna a tuak laitak un ah ei Pasian thu um mite in ah tua haksatna tuak mite ei husapna hangin ah amaute nuntakna en bang ciang tungsak i hiam mate. Mi khat hangin ah i thanem theih mah bangin mi khat hangin ah kithakhauh thei hi, tha kila thei hi. Tua mah bangin ah i kim ah i paam ah om haksatna tuak mite tungah eite in ah, Jesu theih nai lo mite tungah eite in ah Jesu thu theisak in ah mate, Paul le Silas mah bangin ah Ama nuntakna nangawn a kit zo nawn lo lungkhamna a tuak mipa Jesu a muhsak in ah a pianthaksak mah bangin ah eite in zong tu laitakin ah lungkham sinkham Pasian a umlah mite mate, Pasian a thei nai lo mite tungah eite in ah i Topa khuavak Jesu hong itna lungdamna thute genkhia dih hi hang. Tua in ah mite a ding lungdamna mate, Pasian thu sungah lungdamna le ei mahmah in ah lungdamna kingah hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i kim le paam tawh kinungta ahih manin ah eite in ah kua a dingah nungta mate, Pasian a dingah nungta ding i hih ding pen a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Khristian khat in ah a nuntakna maigumna dahna vive mate, phunphun ciakciakna vive tawh a kidim ah Pasian a mawhsaksak leh Pasian itna pen genkhia lo zaw in ah Pasian a gen siasia suak hi ci. Hi mah lo hiam mate guai? I nuntakna sungah khat veivei phunphun ciakciakna, haksatna, lungkhamna i tuah ciangah mate kiphunphun thei mawk ahi ve. Ahi zongin ah hih teng khempeuh kantan zo a Pasian mawhsak het lo a mate i om zawh leh pen lungdamna kingah dih gige mawk ahi ve. Lai Siangtho sungah Job i nuntakna i et ciangin ah a tangthu i theihsa hi mate. Job i neihsa teng khempeuh, a ta a it mahmah teng khempeuh zong bei in ah mate, Pasian in ah koi ciang hong it hiam, kei hong muang taktak mah hiam ci-in ah a zetna a sinna in ah Job i nuntakna pen tua bangin ah Satan a ut bangin a bawlsak hi. Tua le a it mahmah a zi in ah Job kiangah, na Pasian samsia suk lellel a si lel ve ci-in ah mate kam hong pau ciangin ah Job in ah bang gen hiam cih leh, numei haite bangin ah nong pau zen ah ci-in ah a zi kiangah zong mate kam khauh zong pau lo in ah tua tawh hong dawng ziau hi. Cihnopna, i Khristian nuntakna mate khat veivei kiphunphun kiciakciak thei in ah i mai gumgum in ah mate Pasian hong itnate kidon lo in ah kiom thei mawk hi. Ahi zongin ah tua bangah i ciakciak ah i phunphun leh Khristiante i biakpiakna pen mate Pasian khuavak tang lo zaw in ah Pasian hong itna pen a gen siasia zaw, Pasian a mite pen a phunphun a ciakciak dingah a deih a cih tawh kibangah mate a gen siasia zaw, a gen siasia zaw suak ding hi hang. Ahi zongin ah Satan i deihna ahih leh mate siatna lungkhamna i tuah ciangin ah mihingte i lungsim in ah a ngaihsut ding uh deih pen in bang hiam cih leh, hih siatna hong tungsak pen Pasian i vaihawmna hi, Pasian in ei tungah hong sep hi, Pasian i deihna hi ci-in ah i ngaihsut ding pen, Pasian i mawhsak ding pen Satan i deihna bulpi in ah hi gige hi. Nina Job tangthu gen mah bangin ah mate Job in ah tua teng a tuah laitakin ah Pasian mawhsak tuan het lo in ah Pasian mah na ci tentan in ah mate Pasian i deihna mah hi ci-in ah Pasian na mawhsak het lo hi. Tua mah bangin zong mate hih Satan deihnate eite in zui lo a i nuntakna sung haksatna i tuah ciangin ah hih pen Pasian deihna hi i cih loh ding mate. Khat veivei haksatna lungkhamna i tuah ciangin ah Pasian kei hong zet hi ve maw ci-in ah khat veivei mihingte lam pan ah kingaihsun in ah Pasian peuh kimawhsak thei kha hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sung i et taktak ciangin ah James a lian 1 a neu 13nate khawng i et ciangin ah mi khatpeuh in ah zetna tuah ciangin ah Pasian in kei hong zet hi ci-in ah ngaihsun kei hen. Pasian in ah mite zet ngei lo ahi zongin ah mite zet ngei lo a zong siat a siat nading un ah zet ngei lo hi na ci hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah haksatna lungkhamnate, tuahsiatnate i tuah ciangin ah Pasian kei hong zet hi ci-in ah mate eite in ah Pasian mawhsak in ah Pasian to lo ding hi hang. Ahi zongin ah Pasian in sinna hong nei thei hi. Bang sinna hong nei thei hiam cih leh amah i um takpi hiam ci-in ah mate Pasian in ah testna hong nei hi. James a lian 1 neu 12, 11 sung tel le hang. Bang na ci hiam cih leh Pasian hih a hoih takpi mah hiam ci-in ah mate sinna zetna a tuah ciangin ah tua zetna a thuak zo a nang zo mipa pen mi hampha hi ci-in ah na kigelh hi. Abraham nuntakna en lang mate i theihsa hi. Pasian in thupha piak theih nading in ah mate amah a um takpi hiam ci-in ah a it mahmah a tapa Isaac tawh biakpiakna pia dingin ah Moriah mual tungah a pai dingin ah sawl hi. Abraham zong Pasian i cihna bangbang amah Pasian pen tel ngiat ahih manin ah aman pen hih ka tapa Pasian in ah hong laksak hangin ah hih ka tapa mah dan hong pia takpi ding hi cih muanna lungsim neih manin ah a tapa tawh biakpiakna pia dingin ah hong pai hi. Ahi zongin ah a thah taktak ding ciangin ah Pasian in ah pha zo hi, na upna kicing hi ci-in ah Pasian in ah na khawlsak hi, na tapa na thatsak lo hi. Tua ciangin Topa in ah nang in ah tuni-in ah kong thupiakte na mang a mate ka lungsim na tuak hi. Nang thupha kong pia ding a, leitungah na suan na khak tampi tak kong pia ding hi ci-in ah Abraham tawh kamciamna pia hi. Tua biakpiakna piak khit ciangin ah Abraham lungdam a pai lamin ah mate, lau kawmkawm ahi zongin ah mate, a tapa it mahmah pia ding, na za kawmkawm in ah biakpiakna pia ding a pai hangin ah Pasian i cihna bangbang nial het lo in ah mate, phun se lo in ah a pai ciangin ah lungdam in ah inn lam hong ciah mah bangin ah tuni in ah eite in zong mate, khat veivei haksatna i tuah ciang zong mate, Pasian kei hih pa in ah koi ciang hong muang hiam ci-in ah khat veivei hong sinna zong hi kha ding hi. Tuate eite in ah puk het lo ah mate, Pasian ka siatna ding deih hi ci-in ah ngaihsun het lo zaw in ah, Pasian in kei koi ciang hong um hiam ci-in ah hong test na hi ci-in ah eite in ah i up zawk semsem nading, a sang i tun theih nading, ei lungdamna thupha hong piak nading in ah eite hong test na hi ci-in ah mate, hong sinna hi ci-in ah eite in ah tha i lak ding thupi ka sa mahmah hi. Peter masa lian 4 neu 12, 13 te en le hang. Peter in ah bang na ci hiam cih leh, thu-um mite lai khakna ah, sanggamte aw, ka itte aw, haksatna lungkhamnate na tuah uh ciangin ah lamdang ngaihsut kei un. Mate, lamdang ngaihsut kei un. Topa in ah note hong ompih ding hi mate. Tua haksatnate tungtawn in ah Pasian hoihna na mu ding uh, na lungdam zo un ci-in ah Peter laikhak ah na kimu thei hi. Tua ahih manin ah eite in zong khat veivei haksatna i tuah ciangin ah i Topa bek mawhsak lo zaw in mate, Pasian in kei bang ciangah hong muang takpi hiam, hong test na hi ci-in ah eite in ah thalakna i neih theih zawk ding thupi ka sa mahmah hi. Khat veivei Khristian pawlkhat in ah mate, thu-um kisa mahmah in ah biakpiakna khawng i piak ciangin ah Pasian biakpiakna pen amah kimanna om kei e, cimtak huai e mate, a ngeina hi ci-in ah khat veivei biakpiakna khawng pen kicimtak in ah haksa bangin ah kingaihsun thei hi. Tua bang i ngaihsut leh pen hih pen Satan i deihna bulpi nei kha leuleu hi. Khat veivei mate, innkuan biakpiakna khawng a kipan, Sabbath ni a zongin ah, Sunday ni a zongin mate, biakpiakna khat peuhpeuh i neih ciangin ah, Pasian min tawh biakpiakna i neih ciangin ah, i thangah laitak, i nop i sak laitak, haksatna i tuah loh laitakin ah biakpiakna khawng pen nuam kisa mahmah in ah, Pasian phatna pen nuam kisa mahmah in ah mate, i lungdam mahmah hi. Ahi zongin ah haksatna tawmkhat i tuah ciangin ah, ahi zongin ah tua biakpiakna hangin ah lungdamna i ngah loh tak ciangin ah, hih biakpiakna pen, Pasian biakpiakna pen cimtak huai, a kimanna om kei. Haksatna mate, haksat ngaihsut in ah Pasian biak ding pen kikihta in ah, a kimanna om lo zah dong ciangin ah hih biakpiakna pen kisimmawh thei hi. Hih pen Satan in deihna bulpi ahi. Tua bangin ah i ngaihsut leh pen Satan in nasepna a thukimpih hi gige ahih manin ah eite in ah biakpiakna pen a thupi na ngaihsun in ah mate, a taktakin ah ci ni ci leh, biakpiakna i piak pen Pasian minthan nading zong hi pah masa lo in ah, eite in ah Pasian i biakna hangin ah lungdamna i ngah nading Pasian hong deihna bulpi zaw hi. Amah i biakna hangin ah Pasian in ah amah bia mite lungnopna a piak ding, amah i ngimna bulpi mate, amah bia mite in ah lungnop tawldamna a ngah nading in ah amah biakpiakna hong neisak hi zaw hi. Tua ahih manin ah eite in ah Khristiante in ah biakpiakna i piak ciangin ah cimtak huai a ci lo zaw in ah mate, biakpiakna i neih theihna pen kei a dingin ah Pasian in ah lungnopna hong piakna, lungdamna hong piak nopna hi ci-in ah eite in ah biakpiaknate kin ngaihsut in ah i Topa tungah lungdam ko zaw ding hi hang. Khristian pawlkhat in ah amau le amau haksatna kiguan tawm in ah lungkhamna pen la tawm thei uh hi ci. Ahi na guai, khat veivei mate, ei tawh kisai lo khat haksatna khawng ei le kiguan mate. Tulaitak bang hileh Covid natna hangin ah lungkham sinkham in ah kiom in ah mate, cih nading thei lo in ah inn sungah kibilhcip in ah mate, a dang hih theih mahmah om lo. Tua teng i lungkham khin. Ahi zongin ah lungkham lak tawm i cih ciangin ah bang hiam cih leh, eite kisai lo mate, tun i gen theih pak ding. Tulaitakin ah Facebook ah pawm mahmah Sia David Lai thu bang gen ni ci leng, ei tawh kisai kei kei lo mate, ei thukhen lai peuhmah lo. Sia David a mawhsakte mate, tua dan a mawhsak kei un ci-in ah a mawhsakte tungah bang heh ci ni, ahih kei leh mate, pawlkhat in ah Sia David mawh mah hi ahi zongin ah, mawh kei ci zongin ah, ama theih lohpi in ah ei teng bang Facebook tungah mate kiko ziahziah kei mate. Tua bangin ah i om ciangin ah tuate pen ei kisaipih loh mate, hamphatna hong pia lo, lungnopna hong pia thei lo, lungdamna hong pia lo, lungkhamna hong pia zaw, hehna thangpaihna hong tun zaw, eite lunggimna ei le kiguan i hihna tuate panin ah kimu thei hi. Tua pen Khristian nuntakna i neih het loh ding thupi mahmah ka sa hi. Hih bangin ah lungkiatna, haksatna, lungkhamnate i ngaihsutsut ciangin ah tuate in ah Pasian thu sungah lungdamna hong pia cih thadah in ah lungkhamna, thangpaihna kibehlaplap zaw in ah mate, a tawpna ei le ei nangawn ki-it zawh lohna mate, i nuntakna in man nei lo zah ciang dongin ah kingaihsutna ciang hong tun thei hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna eite in ah tua bangte ngaihsut lo ding hi hang. Hih bang lungkhamna i tuah ciangin ah eite in ah ei bekin ah pua lo ding hi hang maw. Ei na i puak ciangin ah mate, ahih kei leh ei mihingte tungah khat le khat i lungkhamnate i kipuak ciangin ah tawmvei sung lungdopna kingah napi in ah a tawntung Pasian kiang pan hong pai lungdamna kingah lo hi. I haksatna khatpeuh i lawm le i gualte kiang i gen ciangin ah mate, tuate in ah lungnopna hong pia lo in ah, ahi zongin ah Pasian tungah tua i lungkhamna, i lungsim a van gikpi teng ama kiang i sot ciangin ah lungnopna Pasian in ah hong ngahsak hi. Peter masa lian 5 neu 7 ah Pasian in ah note hong kem ding ahih manin ah na lungkhamna teng khempeuh ama kiang tunpih un ci-in ah Peter in ah a thum mite tungah kam hong vaikhak hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna haksatna lungkhamna i tuah ciangin ah ei le ei kigensiatna mate, midang khatpeuh tungah suan lo zaw in ah, midang khatpeuh tungah hehna tungsak lo zaw in ah Pasian kiangah tun lehang eite i lungkhamnate ciangciang pen Pasian in ah a puaklah ding nei peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah eite in ah i lungkhamna i haksatnate pen khat le khat tungah kiphunsan in mate, hehna thangpaihna la lo zaw in ah Pasian kiangah tun lehang Pasian in ah eite tungah lungnop tawldamna hong pia ding hi. I Khristian nuntakna mate, khat veivei a beisa thu tampi tak haksatnate tuak in ah, ahi zongin ah nopsakna zong tuak in ah, mailam ah hong piang ding thu nopsakna ahi zongin ah lungkhamna pen kigenkhol thei lo in ah zong kingaihsun thei lo hi. Bang tuak ding mate, zingciang bang hong piang ding cih pen mihingte in ah bangmah theikhol thei lo hi. Luka lian 12 a neu 25 na bang na ci hiam cih leh Topa Jesu kammal, amah a umlah mite kiangah a taina kammal hi in ah, note in ah na lungkham kholhna hang un ah mate, na lunghimawhna hang un ah na nuntakna uh nai khat sung bekbek nangawn a khan a sotto thei om na hi uh hiam ci-in ah amah a umlah mite kiangah na tai hi. Tua ahih manin ah khat veivei Khristian nuntakna eite zong mailam bang hong piang ding ci-in ah kilungkham khol in ah mate, tua hong piangte nangawn, tua hong piangsa i lungkhamnate hawmthawh kha mate, mailam ah a piang nai lo thu khat lungkhamna ahi zongin ah haksatnate piang ding ci-in ah lungkham kholhnate i neih ciangin ah eite in tuate in ah phattuamna hong pia lo in ah mate, i nuntakna en nai khat nangawn kisotto thei lo cih i ngaihsut ciangin ah mailam nuntakna piang nai lo thu khat pen lungkham kholh ding hi lo hi. Matthai lian 6 a neu 33 na mate, zingciang a ding lungkham khol kei un. Zingciang pen zingciang thu tawh omsak un la, tuni pen tuni tawh beisak lel un. Lungkham tawtaw se kei un mate, lungkham behlaplap se kei un suak ve. Tua manin ah eite in ah khat veivei haksatna i tuah ciangin ah mailam bang hong piang lai ding ci-in ah lungkham kibehlap toto thei in ah i theih nai loh mate, Pasian kimuang lai in ah ei le ei lungkham kibehlaplap tho thei hi hang. Bangbang hong piang ta se leh mate, Pasian tungah lungdam ko in ah amah hong itnate gen in ah i mai-a om sep dingte sem in ah i sep zawh ciangciang i kalsuan to in ah i Topa tungah mate lungdam ko kawm in ah eite in ah i kalsuan ding kisam zaw hi. Tu laitakin ah mate, den a i gen mah bangin ah Covid natna hangin ah kilungkham in ah ahi zongin ah tua ciangah i lungkhamna pen ei hih theih loh mate, ei hanciamnate zong a piang lo thu hi in ah tua pen i lungkhamna kicing mahmah ta hi. Hih ciang tawh a omte pen lungdam huai ka sa mahmah zaw hi. Lungdam i kohkoh ding ka sa hi. Bang hang hiam cih leh Covid natna kici hangin ah eite tungah hong tungsak lo hi mate, Pasian tua natna tawh hong kipelhsak zaw in ah eite cidam takin ah ama min siangtho phat thei in ah ama thu le late kikumkhawm thei, ama biakpiaknate pia thei, ama tungah lungdam ko a i om theihna pen Topa lungdam ko huai hi. Bang hang hiam cih leh nungdiakin ah ka lawmte khat kiangah ka dong hi. Tangval khat kiangah ka lawmte kiangah ka dot leh, kiho in ah ka lawmpan bang gen hiam cih leh, tu laitakin ah lungkhamna haksa mahmah khat ka nei hi ci. Bang tua lungkham haksatna, tu laitakah Covid natna hi lel lo maw ci-in ah ka dot ciangin ah tua pen zong hi mah ahi zongin ah tua sangin ah lungkhamna lianzaw khat ka nei lai hi ci-in ah ka dot, hong gen in ah kei zong ka dot leh bang hong ci hiam cih leh, tua ka lungkhamna pen mate, ka innkuante tawh zong senpi lo in ah mate, ka lawm ngaihnu tawh zong kikhen ci-in ah, tua ka lawmpa in ah hong gen hi. Hih thu ka ngaihsut ciangin ah mate, tu laitakin ah Covid natna hangin ah a lungkham mi i om ten, tua ciang tawh i lungkhamna pen kici hoih mahmah in ah mate, lungdam kohkoh ding zaw a. Ahi zongin ah tua bek ahi lo lungkham a kibehlap mate, innkuan sung kilem lohna, nupa kal sung kilem lohna, kikhenna ahi zongin ah lawm le gualte tawh kilem lohna, i lawm ngaih pente, i it pente tawh kitotna khawng i behlap tohtoh, mate, tuate khawng in hong behlap tohtoh ciangin ah lungkhamna tampi tak kibehlap zaw ahih manin ah eite in, mate, tu laitakin ah hih Covid natna hangin ah i lungkhamna bek pen, mate, tua bek tawh i lungkhamna ahih leh pen i Topa tungah lungdam koh tak mahmah hi. Tuate sangin ah lungkhamna a nasia zaw, a kibehlap thei zaw mi tampi takin tuak ahih manin ah eite tuate sungah om lo mi i hih leh i Topa tungah lungdam nakpi takin ah ko ding hi hang. Mate lian 16 a neu 26na, mate, hih leitungah, mate, neih, leitung i hauhna teng khempeuh i ngah hangin ah, mate, tua teng khempeuh i ngah hangin ah i nuntakna bup suplawh le hang bang phattuamna om hi hiam? Mate, Topa Jesu kammal hi. Tua ahih manin ah tua a nuntakna a lei kik nading bangmah om nawn lo hi. Eite in ah tua hih i tawntung nuntakna ding, mate, hih tawntung lungdamna ading eite in ah tawmvei lungnopna tawh i khek kha hiam? I gam, i tawntung gam ading, mate, i gam luahza ding pen eite in ah tawmvei lungnopna tawh i khek kha hiam? Esau in ah, mate, ama i gam luahza, a inn luahza, a sanggampa Jacob kiangah an nek khat bek tawh a gam luahza a khek bang i hi kha ding hiam? Tuni in ah, mate, tawmvei nuntakna sungah hih lungnopna, leitung mite kipiak theih lungnopnate sangin ah eite in ah a tawntung a lungnopna hong piapa i Topa, mate, tuate lunggulh zaw in ah Topa hong itnate ngaihsun zaw ding hi hang. A tawpna ding Lai Siangtho mun khat hong sim nuam lai ing. Johan a lian 14 a neu 27na sungah bang na ci hiam cih leh, note tungah keima neih bang lungnopna ka hong pia ding hi. Leitung mite in, mate, a piak a kip lo pawl hi lo hi. Tua ahih manin ah lau kei unla lungkham kei un. Keima neih bang lungnopna note tungah kong pia ding hi. Mate, leitung mite hi leh tawmvei sung lungnopna, mate, i it i ngaih pente, i zi i tai zongin ah, i pasalte tungah tawmvei lungnopna amau hangin ah kingah thei napi in ah, ahi zongin ah i Topa hong piak lungnopna i ngah tak ciangin ah tuate tawh kiteh thei lo, leitung mite kipiak theih a kip lo pawl hi lo in ah, a tawntungah a kimang lungnopna, mate, tua in ah bang hong kawksak hiam cih leh tawntung nuntakna hong kawksak hi. Tawntung nuntakna i lametna hangin ah eite lungdamna a nei gige i hi zaw hi. Tua ahih manin ah thu um lo mite tawh i kilamdanna in ah ei Khristiante in ah tawntung nuntakna i ngah nading a Pasian hong sialsak lampi i neihna hangin ah, tua lungdamna thu i theihna hangin ah eite in ah a tawntung lungdamna mihingte i piak theih ahi lo, mate, ama hong piak, ama i neih bang hong piak lungnopnate pen eite tungah hong pia ahih manin ah tuni in ah ei Khristiante i hamphatna pen midang ate tawh kibang lo hi cih tuni in ah thakin ah kiphawksak nuam hi hang. I hun pen tua zah ci ni in ah, a beisa, mate, a masak lai in ah, hih Covid natna a kipat masak lai in ah, a kal masa lai khawng in ah, mate, kal nih ding khawng kisa in ah na kisem thei pah ding ci-in ah kingaihsun in ah, mate, kilungnuam lel in ah, tua bang tawh kiom tua in ah, mate, Pasian thugen zong kal khat kal nih ding ahih manin ah kilawp in ah, ko Pasian thu gen, mate, dan in ah online panin ah gente zong kilawp in ah, ahi zongin ah i upmawhna bang ahi lo, mate, ei gelna bang hong pian loh toh ciangin ah kha thum kha nih bang hong cin toh tak ciangin, mate, ei Pasian thu a gen kaka, mate, hih bangin ah online pan ah Pasian thu a gente nangawn nidang ah i lawp bang nawn lo in ah hong sau vei toh ciangin ah i thanem in ah ei le ei, mate, khat veivei kithangah lo thei mawk hi. Tua ahih manin ah tua kong gen bang hang hiam cih leh, tu laitakin ah hih dan in ah Pasian thu gen, mate, kua kuan hong gen zongin ah hih live panin ah a ngai khate hampha ka sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, hih Pasian thu a lawp mahmah gente nangawn, mate, thanem thei hi leh ei a ngai, mate, live pan ah a ngai maimaite, mate, a ngaite bek in ah kilungnem, kithanem thei lua hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah hong kigen kammal Pasian thu tawh hanthotna hong kigente eite in ah i hunte mawk zat lo in ah tuate a dingin ah zang ding hi hang. Pasian i muanna ah, mate, khat veivei Pasian i upna, na khempeuh pen Pasian deihna bang a piang hi ci-in ah bangmah gel lo in ah, mate, om in ah, om hithiat in ah, ei Pasian, Topa, na khempeuh pen nang i deihna bang a piang hi, a siapha pen nang i deihna, nang i tunsak hi ci-in ah, mate, kizo takin ah om hithiat in ah, mate, a piang bangbang tungah bangmah gel lo in ah i om ciangin ah tua takah kizawh nop mahmah in ah, mate, Pasian pen kimuang mahmah in ah, tua siatna hong tung zong Pasian deihna hi, ahih kei leh tua lungdamna, tua nopsakna zong Pasian deihna hi ci-in ah, Pasian pen, Pasian deihna ci-in ah Pasian pen kipia ziauziau in ah tua tawh kizo mahmah hi. Ahi zongin ah Khristiante i nuntakna a tamzaw kei bang ci ni, i lungkiatna, mate, Pasian deihna i tel zawh lohna, Pasian i muanlahna a hang a pi pen ka ngaihsutsut ciangin ah ka nuntakna, kei nuntakna kipan ka ngaihsut ciangin ah bang hiam cih leh, i lamet mahmah, mate, i geelna khat, Pasian ap kawmin ah, mate, Pasian tungah lungdam ko kawm, Pasian kiangah ki-ap kawmin ah i geelna khat tua bang tawh kalsuan toto in ah, a hun hong tun taktak ciangin ah, tua i geelna Pasian i apna bangin ah hong tangtun loh ciangin ah, hih hun tak ciangin ah i Khristian nuntakna, mate, a beisa ei geelna hi lopi in ah, na khempeuh a siap hang pian tak ciangin ah Pasian deihna kici thei napi in ah, hih hun taktak ciangin ah, mate, Pasian ap kawmkawm napi hangin ah i geelna bang hong tangtun loh, i sawmna bangin ah hong lem loh ciangin ah Pasian deihna kitel lah mahmah in ah, mate, Pasian kimuang lah mahmah thei mawk hi. Hih pen kei nuntakna ka tel mahmah thu khat hi. Mate, gentehna in ah, i nasepna ah ahi zongin ah, nasem ding in ah, mate, pai in ah i pute tawh kiho in ahi zongin ah, amau i ni i sehna ni ahi zongin ah, tua ni kimuang mahmah in ah, mate, a hun tun taktak ciangin ah ei lam pan lem lohna ahi zongin, i pute lam panin ah lem lohna ahi zongin ah, i geelna bang hong tangtun loh ciang, mate, Pasian pen kimuang lai in ah, Topa hih, mate, nang hong ap ing ah, mate, nang i deihna mah hiam ci-in ah khat veivei pen Pasian kimuang lah thei in ah, Topa hong ap napi in bang hang nang kei tungah kong apna bangin nang sem lo na hiam ci-in ah khat veivei hih Khristian nuntakna, ei geelna, ei lametna bangin hong pian loh ciangin ah i Topa pen kimuang lah thei hamtang zaw hi. Hun masa lai, mate, William Miller ten zong Pasian, mate, Topa Jesu hong kum kik ding ci-in lametna, amau i lametna, mate, tua bangin ah lamen mahmah in ah Topa a dawn laitak un ah a kum kik loh tak ciangin ah a lungsim khempeuh kitamzan in ah, mate, lungkia thanem in ah a om mah bang un ah, eite zong, mate, Khristian nuntakna, i deihna bang, i lametna bang, i geelna bang hong tangtun loh ciangin ah Topa pen muantak, mate, khat veivei muantak kisa lo in ah, amah pen kei a dingin ah Pasian in ah lungnopna hong pia lo pa, mate, ka haksat hun ah hong huh lo pa ci-in ah khat veivei Topa kimawhsak thei zaw hi. Tua manin ah hih haksatna i tuah khit ciangin ah i Topa in ah bang ciang kei hong um taktak hiam, kei hong muang taktak hiam cih hong sinna ahih manin ah eite in ah hih haksatna sung panin ah gualzawhna, mate, la ding hi hang. Tu laitakin ah Malaysia deuhdeuh in ah, mate, i nuntakna pen haksatna, lungkhamna, khuamial sahpi tawh kituam laitak hi in ah, sia tampite gen mah bangin ah, mate, i mailam en lehang, mate, masuan ding bingcip, i nunglam Kawlgam ciah ni ci lehang lah, mate, kiciah thei lo dinmun, a laizang ah, mate, a awk lingleng i hi a. Tanglai, mate, Israel mite Kanaan gam a zon, Kanaan gam zon a pai laitak un ah, a nung vuah Egypt galkapte, a mai vuah San Tuipi, mate, cihna ding thei un ah lungkham in ah Topa bek a mitsuan laitak hun tawh kibang hi hang. Tua ahih manin ah eite in ah hih haksat hun laitakin ah i Topa i mitsuan nak leh i Topa in ah San Tuipi a kantansak mah bangin ah eite in zong hih haksatna hong gal khat hong galkahpih in ah, tua haksatna khit ciangin ah lungdamna, amah i muanna hangin ah lungdamna lianpi hong ngahsak takpi ding hi cih tuni in ah eite in ah Pasian muang takpi ding hi hang. Tuni in ah Pasian kammal tawh kihansuahnate, mate, kicinna om ta kei leh, a za a ngai ta dingin ah Topa in ah kha lamah thalakna hi zongin ah eite in ah, mate, tawntung nuntakna dingin ah i hunte zangin ah Pasian hong piak lungnopna a ngah takpi dingin ah a za a ngai mimal kim Topa in ah thupha hong pia suk ta hen. Tu-in ah hun om laite Sia Thum hong ap hi ni. Hanthotna tomkim cing hong pia Tangkimpu tungah lungdam hang, Topa'n zatsak semsem hen. Tu-in ah i hun zawh nading leh a huam thungetna tomno ken hong nei ning. A diakin hih bang hun sia kawmkal ah Pasian in a tateng nusia loin kal khat khit kal khat pawlpi mite manhlen thuak, nasia sihsia thuak om lo in cidamna gualzawhna teng piak man lungdam hang. Bek tham loin ah pawlpi mi a citak a thuman pawlpi mite tungtawn zong sawm a khat sumpite biakinn hong tung zel ahih manin nakpi takin Topa hoihna i pulak hi. Nung Sabbath in sumpi 5811 hong tung a, tu Sabbath in ah tua sang a tawm zaw lo hong tung kik ahih manin ah sumpi thuman tak le citak tak hong pia pawlpi mi a neu lian tawh Topa'n van thupha lei thupha tawh hong dim ta hen la, mailam ah ama hoihnate siatna kawmkal Topa'n musak toto ta hen. Lungdam kohna le thungetna tomno nei ni. Kong biak uh Pa Pasian, It bang het lo, it tak het lo mawh ni na tate nong it man lungdam in siang na kong pahtawi uh hi. Na minthanna na vangliatna kiphat tawntung ta hen. Vantung a na deihna kicin mah hi, leitang zong kicingsak in. A diakdiakin Pa Pasian, Malaysia a om na tate, na pawlpi mite nong cing nong kem a, ka kim ka pam ah man le hen tam in, nasia sisiate tam in, lungno gilote tam hi man in na tate cidamna lutna suahtaknate nong piak man na min siang na kong phat uh hi. O nangmah nong makaih tawntung in, pawlpi mite sungah lungkham sikhamte lungnop tawldamna hong piaksak in. Damlo khempeuh pumpi taksa kha damna hong piaksak in. Lametna beite lametna thak, khamuanna thak, tawldamna hong piaksak in. Maban kikhak khempeuh mazanna hong piaksak in. Nek ding dawn ding zat ding sum le pai kisamte kisap bangmah sap hun vaihawmsak in. Man le hen thuak pawlpi mite bek lo in ah, O Pa Pasian, leitung bup tuam a om unau sanggamte zong suahtakna hong piaksak in. A diakdiakin Malaysia gam sungah man le hen thuak a bina kong lawh theih sun uh, o ka sanggamte uh hi. Pa Mung Suan Thang ahi zongin, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mang, o Tang Thang Kap Tuang ahi zongin, tang sangpite lawmta teng thum le mina kong lawh thei lo unau sanggam Zomipih tampite, o lungleng khuangai in thanemin om uh hi. Kha Siangtho in na hopihsak in, na thapiaksak in, thuakzawhna thuaksiamna teng piaksak in, nasia sisiate tawh kipelhsak inla, a manlak cidam takin hong suahtak theih nading nangman lampi hongsak inla, a diakdiakin huih lakah vak lungno gilo pulnatna, Covid natnate na kipelhsak ngiat ta in. Kawlgam a man le hen thuak ka sanggampa manlang in ah, o Pau Za Mung suahtakna hong piaksak ta in. Pa Pasian, leitung bup tuam a om pawlpi mite, pawlpi mi khempeuh i langaih nu le pa unau sanggamte nong kepsak man zong lungdam ung. Kawlgam ah gam thumna mun tuamtuam nai gamlam khempeuh cidamna khansauna hong teng piaksak in. Thuhoih thupha teng kizasak tawntung in. Damlo khempeuh damna hong piaksak in. Pa Pasian, a diakdiakin tulai pulnatna Covid i hong nuaisak, hih Covid natna ngahsa pawlpi mite, Zomipih unau sanggamte tampitak damnate nong piak khitsak man lungdam ung. O, a damsiangnate damsiangthona thupha hong piaksak in, a ngah nai lote ngah nawn lo ding na vangliatna tawh hong dalsak ngiat inla, a cidam ludam khansau na tate hong hisak inla, o, hih leitung hun tomvei nong piaksak in ah, ka Topa Jesu nihveina a ngakin a kigingkhol na tanote hong hisak kimciat ta in. Pa Pasian, Malaysia kumpi teng thupha hong piaksak in. Kina kilemna teng piaksak in. Amaute makaihna sungah damlote in damna ngah in, maban kikhakte in maban kihong in, suakta lote in suahtakna ngah in. A diakdiakin hih Malaysia kumpi in ah ko gamdang mite, refugee te hong it hong khual kumpite hi in ah, amaute makaihna sungah cidam takin na sem in, cidam takin nangma min hong phat in kong biak theih nading thupha hong piaksak in. O kumpipa thunei penpa kipan a nasepih khempeuh thupha hong piaksak in. Tulaitak, o, ka kumpipa Wunzichohpa zong dam lo ci-in za ung. Na vanglian khut tawh hong lawnsak inla, a thuak natna gilote khempeuh paikhiatsak inla, amah a kipan hih Malaysia gam sungah Covid natna thuak khempeuh damna hong piaksak in. O, a sawt lo in ah kote lametna sang manlang zong ah Malaysia panin ah, o, Covid natna teng bei in, pawlpi mite in ah a sawt lo in nasepna mabante zom in, nasem maimai bek hi lo, Sabbath nite tawlngak theih nading nasepte ngah kim in, sumnu sumpate lam in, nu le pa unau sanggamte kemkhawh vak zo ding, na gam a ding pawlpi mapang semsem zo ding in ah nangman thupha hong piaksak inla, a sawt lo in nasepte ngah theih lampi hongsak in. Malaysia gam sungah ka om sung tawntung nasia sisia malhente, accident-te tawh kipelh in, nangma cidam, nangma kepna sungah cidamna, lungdamna, khansauna, suahtaknate ngahsak in. Beisa ka nuntaknate kep lungdam ma in ka tak khempeuh na ompih makaih ding. A diakin tuni-in, o, nangmah kiangah sawm a khat sumpite citak takin hong ap hong puak kik na tanote a ding zong thu ngetsak ung. Pa Pasian, nangmah kamciam om mah bangin van thupha, lei thuphate tawh innkuan mimal nuntakna dipsak inla, o Pa Pasian, haksatna sungah nangmah hoihnate na musak inla, Topa, nangmah thuphate hang lungdam ko semsem tate sak in. Hih nangmah mainuai kong lui sumpite a namtui a siangtho in sansak ta inla, hong cin keppih ta in. Lungdam ung ei. Tuni Sabbath ni biakpiakna hunte, nangma thuman pulaknate, tangkonate nong zatsak mah bangin, maikal sung zong pawlpi mi khempeuh a neu a lian, nasia sisiate tawh kipelh in, accident-te, malhente tawh kipelh in, cidamna, lungdamna, suahtakna ngah in, mai Sabbath ciang hih sangin a picing zaw, lungdam zaw, maitai zaw, nangmah hoihnate kikum khawm thei, nangmah hoihnate tawh nong tuam nang leh kong nget thei lo, kong nget khak lo Pawlpi mi a neu a lian, unau sanggam, nu le pa, pi le pute kisam van thupha thupha tawh nung tuam tawntung nang ka Topa Jesu min tawh lungdamna lianpi ko in Kha Siangtho kiang min thu ngen hehpih in Pa Pasian. Amen. Lungdam hang ei. Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Mai Sabbath ciang hih bangin ah khatvei hun nuam a zong khawm dingin ah thungetna tawh ma pangin ah